Chabi Hingchabi hariba wari sigi ahanba parta huranba nga phaba amana patagi hurana nga pharu bagi tamakta miyamna koitan tanarapadagi tamnei hariba umang adu sinchilui adudagi mahangonda khudong thiba nangkiba adu uwa phangki masigi matungda kari wari lakpano haibadu punna yengminarasi Tamo wam haye akhagi ngarang pharak pase asi puragane ipam dam te chalusi tamo ai tamo chauga tamo chaga to ngayam pambane aduga akhagi pukhide phaba nga asi ne hela pamba hele tamo chalusi ko Karigino ni ibe manana ngangi ba mayam sibo nate ne aina phara iba nga judi akoi chara ani ahum thokna chaba yai nga matung amani khak leiba du danna napam da chalaga yenge pizage hari sibu karigino akoi pesa thokpa su nate lamphai de chalaga nomata su nga sara am leiba su ngamba nate pugri dagi wa na tawna aina phajarak ba nga sibu nangna karino hari sibu ai taning de ibe ma chalo Tamo aina ngasi fauba ipam da chase habe tamo na ho aina hara ne yara pali ta basi karigino aibu ipam da atom jenga lebu nupi tauna aibu karigino tamo na hulana na ngambiri basi bo yengu tamo aise ai khangi ai tamo to pusa paisa de adubu adung yamna de hantana kan bigano aibu ipam da pusa taina leba sel thana leba nupi do adumati nate ko ai tamo na khara puja ge habu karigino tamo na yad bidi basi bo Salone ibema isa chalo ngado kita tindokro sajani de charai bane na pa bane akoi di ngari khala lawraga tot daga saragi thum ga chakoina nati sumaina kapna bane lawna bane yum isau lang ba yum marang ho ba sidi ai de kya pam jati hai tare ko mai ge lawai thawai ge hona bi mai mapam ge wa lo bi do si mung si de to ba kya ya roi ko mi yum tham na ba mayam na tara ga ne ko lawai ni ge na hai na ba do ai de kya pam de a tindokro bizaru ro lukhak sakak mayam do bizaru ro mapam thai kra mai be ma kaino imana ngani si kaino imana ngani si karino hai ba yare nogi mo hogolani amuka tellani haridana law chalasi law loisalo hey mom na mom se leiba na khong ro khara jang na thamu he nati sigi mafam se mina phatte haina bani ne sigi wakhong ukhong se sila na bo hona bada kya wadi do habidi lai phataba ukhong wakhong sida lei haiduna haina badigi mi puna ma se siga changna dra bani haiba akhoi che sila la ga nangi napam do yona ba chatori bani nangi nayum sina ne nangi napam sina ne swai de gumba tar ma gadi phaba asigumba ukhong wakhong zabran bra daru mungsong asila la ga chataba yade hana akhoi gi lawai gi lamni na ko ai ko gam sai Kaino tamo na haini basibo tamo ge adugumba chapkhattaba wakhalondo hojing matamda bu lai pret bhut leiri bane kalino tamo na ngangi sibo adum tapna chelo tamo ge makhong sange na aidi khar nimjari side aidi yamna tapna chatpi uro khoptang thangbi nupi ni uro khongthang ka kadai digi adoina haujikan mamjal la kan sida kana bi uro khongthang uro ki ma khong ga thude ke kalino ne ha kok chai tumina yang na chasi natrabadi akhoi nga si chathok ki batare Tamuna koko tamuna haibase amra khandaruragadi soise ngachabi laile ne de hani ko aduna ai tifindagi lauthogane ai khwang sida namjankrage khangau maja sida hapchankrage nga singse aduidine magna chaba ngamoi ngagi manamdi man tadori banina nang tifinduda nga amakhakti natraga ani khakti thambam thui natrabadi koini na dana nang khongwa maja doina lahorani mana adumai togono penti lahogda bazabuto togono ai leiba ngamde lupa kya tangi nang hangdra adu taw ani khak tifindo thamu nga manga taruto namjangra tamo si matang siga sunangi pasa pai do bidangi pattat pido adu tum torkano aina harise hoi yare tifinda ani khak hapage atina loina namjangrage Kaino puri de bumana mamnam miao Piramo Sagi Kanano makanaw pak na chongjali sina Inama karimate yaudi Leite karimate leite Yaudi karimate yaudi Leite karimate leite Isusa Aigi nupido nabukto Sagla mana loire ana hayore
ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯃꯅꯝ ꯁꯥ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯗꯨꯒ ꯉꯥꯒ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯅꯦ Ibusa, leitine. Hek tobaga mi hek chitpa matamda makutse hek ta phandoga niba lakpa bikhari singse yam nungaiti. ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯨꯒ ꯌꯥꯎ ꯌꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯏꯄꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯉꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯁꯦ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃꯔ ꯑꯅꯤꯇꯪꯔ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯣꯛꯅꯒꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯍꯧꯔꯣ ꯁꯦ Isusa nakhoi-gidada ataisu yauba mali noi losinba mali khongau yepa mali nupidugi khongau du yepsinba mali adu pirammo noi nga du losanna chatpe yaroi noi nga du losanna chatpe yaroi Kaino magi sidi usi thawai da mama yaure mama isda khongpak ta na kauninge hanuba orede hanuba dawna leyu ko ahan orede ahan dawna leyu siguma chakhatta ba pedophile ge thabak ki tawra kana aingonda abstin files ta tawba da tawra kana aingonda Hey, 자시러 왕왕들 내려놓 뭐이 새끼들은 또래 라오 ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ